Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum. Báiya, onor nam ki? Añár nam Muhammad Shorif Hosen. Muhammad Shorif Hosen. One e zaga iyanor hestani uggwá manúic. Ji. Bangladecor uggwá hestani manúic. Añí foila cúrut añára team or torfóttu, ar añárar fura community r torfóttu añí kouza óiye de, añí Bangladecor Prodhan Montri Sheikh Hasina, Mother of Humanity, ar Bangladecor government, Bangladecor public, zedúkkun niki asé, iín beggúnore tíyaiyére salute goríyére bicí cúkuriya adai gorí, hañdi hañdiyére de asé ítarallá dua gorí, ar añára óite, añárar héilla maa boinain óite bicí maincé onorallá buli dua goré, ze niki maye uggwá bukor mazé bazai lode, uggwá gura fua zodi keñ, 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 keñ hañdile, onorar héilla bukor mazé bazai loiyó de, ze maye niki bukor mazé bazai loi fuagwáre cánti raké. Héilla gorí de onora e mojbur ókkol, ze manúic ókkolore niki Moge haçi féler, onorar boinain dóre, musolmanor boinain óile onorar boinain no ne? Oboicce añárar boinain. Onorar maain no de, oboicce añárar. Onorar báiyain no ne? Toi manúic one zodi ere zodi tokolif no fódde óite gile, one zaga iyan, onor hestan iyan, onor maa boinor foida óiye de, onor foida óiyere zaga iyanor mazé asón de, onor ekkeda hestan, onor ekkeda woton, iyanore felaiyere one honódin no zaiben. Honó ekkeda bidecor mazé zodi kessú tiañ foicá hamaibálla zan foredde óite gile yó, héçe zaiyere arekbar wafes ai fare de héilla sistem loiyere tiañ foicá hamaito zade manúic. Beggín family hári loiyere gór bari, hári loiyere gór bari durot eri diyere, góror mazé solor haijja, dánor haijja, zagar mazé dán eilla onorar dóil zen niki ere zagar mazé dán fager ehón. Héilla zagar mazé dán fagaiya, zaga ba zaga héilla eriyere honódin no aibo ze. Toi híyanolla buli onora de ere bukot bazaiyere, e manúic inore ze saharagun dor, ar hítarar ze kusail, añárar koum inottu alhamdulillah ze zettóran faijje ettóran tura bout elóm asé, ar añárar elóm no fori de no añárar koum ibáye. E Rohingya koum zibá asé, añárar báiyain, ine, maa boinain, ine fonná no fore de no. Inore Bormar government e fonná foitto no de de, inde salak sotur óibo, inde muúmikká zaiyere añárar fúañti fúañti de asé, añárar loi muk zubani hotá hoi faribo, inde uggwá duniyair mazé asé de insán koumor dóil boni faribo, inore goru moicor dóil gorí rakí di hén hoiyere añárar koumore ki goijje, hítara uggwá ekki gorí fonná foijje zodi gile manúic ibáre loi zaiyere bañdí aijje, haçi félaiye, mari félaiye, dóri félaiye, einlla de asé. Tokolif ókkol dedde, fonná foitto no dedde, ar de asé bicí hom percent ókkol fonná hom foijje de. Ze manúic niki fonná hom fori fare, hé manúic ine no buzé yó, kusail ekká bicí gore, cóitani ekká bicí gore, kiyólla Allar mazé de asé, zibá elóm diye, elóm híba loiyere, felin salar, dec salar, duniyai salar, teknoloji ókkol, ar mecin banar, hín gorer, gari banar, ekká ekká duniyair zedukkún ham asé, ítara onora dekó, onora hoi faror, dec iyanor mazé asé beggín, alhamdulillah. E decor manúice de zedukkún ehón, bidecottu honó cis important gorá no forer Bangladece, alhamdulillah, Bangladec de asé eto boro torki ói giyói Allar rahámot, ín beci issa illa gorib gonda ókkolor dua. Ar de asé ze, manoniyo prodhan montri Sheikh Hasina de ehón Mother of Humanity buli hoi fura Asia country r mazé, e Bangladecor government óite, Bangladecor public óite, ze alhamdulillah Rohingyarore ze giyagan goriyere ekkán de asé, Asia r mazé ek nombor humanity r mazé foijje, alhamdulillah. Tóile yián añárar de asé fohór, yián añárar de asé añára loi, onora loiyere, hotá loiyere milzul gore, onora loi añára loiyere hána fina milzul gore, toi onora loi añára loiyere hí beggín baade asé lou mazé milzul gore, uggwá musolmani dinor lou zodi. Toi onora de e tokolifún onora uthaiyere goródde yián mazé añí foila cúrut onorar óite onorar yián mazé zedukkún niki hestani ókkol bái beradar ókkol fura Bangladecot asé, ítarare cúkuriya gorir. Híya baade one de eggúa hestani hísafe onora ere ki feeling gán gorór e manúic inore dekíyere, híyan añí onottú zanibálla saiyum. Añárar elakat prai alhamdulillah refugee Rohingya manúic 1200 moto aiccé. Ji. 1200-or bútore family. Añárar 1200 family-r bútore añárar ekkán lokko asé. Ji. Ei Fossim Faraganot, Leda Fossim Faraganot, añára duwa iyom mazé uggwá manúic así. Ji. Añár nam Muhammod Shorif Hosen. Ji. Añár bondúr nam Muhammod Hosen. Ji. Añárar ekkán lokko asé. Ji. Añárar zat óilde Islam. Ji. Añára musolman manúic. Ji. Emma 1200 family asé, yar ageyó prai 27 bosór age Rohingya zara accíl. Ji. Itarar niyontron kibábe accíl? Ji. Yián añárattún malumot anní de ze karone ér bútore añára failam de, ji, ér bútore ítara aiccé de ek ekzon ek ek farar manúic. Ji. Prottek manúic gún ek farar no. Ji. Ítarare niyontronot rakíte gile, ítarare zodi cánti sringkolar bazai rakíte gile, ítarare añára ekkán mone mone báffi de, ji, eriyar mosóit madarasar sistem loi, ji, ebong alem ulumar sistem loi, buzé de giyani manúicor sistem loi, bura manúicor sistem loi, ji, ítara loi añára eggúa mocwara goijjí. Ji, ken? Ji. Onora añárar elakat aiccón, elaka súro. Ji. Prottekta manúicor bútore ki asé? Búl asé. Ji. Hoito ba sudda hati óit fare, hoito ba búl buzabuzi óit fare, hoijja óit fare, ma bone asé, e dóronor óit fare. Ji. Ba añárar bútore zodi ekkán komiti gorí, ji, samajik komiti. Ji. Samajik komiti gán gorí, 1400 manúic, 1200 manúic ónore ji, prottekta mazi banai dibe ebong alem somaj só mile ere zodi ek jure haz gorar di. Ji. Zar karone alhamdulillah añárar ei Foccím Farar 1200 manúic ón ki tákibo? Musolman bái ain, ji, añára Bormar musolman, Bangladecor musolman, fartikko no tákibo. Ji. Añára to eki nozore sai, mone gorí, ji, añárar afon bái boin. Ji. Jehetu añára zara, tará loi añára loi afon ei to bái boin, tará ei to añárar musolman bái boin. Ji. Tará loi añára loi roktot bedabed nai, abasot bedabed nai, zubanot bedabed nai, completely añára loi tará loi re ji, Allar rohmote bála deha zar. Ji. Te 2 mac ói aiccé de tará. Ji. 2 macor bútore ji, añárar loi tarár loi alhamdulillah to ere zun giyani guni manúic asé. Ji. Prottekta manúic loi añára boiccí. Ji. Alem somaj loi boiccí, mosjidor maze. Ji. Prai añára social media loi boiccí. Ji. Completely tarár loi boiyóre alhamdulillah. Ji. Tarár loi añárar loi zannan ekkán prostab aiccé. Ji. Tuáñra ekkán komiti goró, ji, ekkán mosjid madarasa bañdó. Ji. Prottekta hajot añára sohojogita tákim. Ji. Bái, añára onorar loi sohojogita así ne? Así, así. Te incállah aziya así, bóbiccot duniyait zotodin basi táki, ji, totodin tákiyum. Rohingya duniyar maze zotodin Bangladecot asé, ji, totodin tákiyum. Incállah. Itarar loiyóre, añárar loiyóre ekkán wada asé, añárar ekkán lokko asé. Ji. Alhamdulillah, añára Bangladeshi fua. Ji. Allaye añárare kissú tiya foicá diye. Ji. Añárattú kissú cúño haño bebsa banijjo asé, añárar family, añárar songsar, añára kúb cántize añára haçai fari hélle. Ji. Añárar gín haçai bade, añárar family sombonde haçai bade, zototik somoi fai, ji, prottikta dinot óile fura 1200 manúicor mazi molla. Ji. Itarar loi prottikta 1200 familyr manúic loi añára mici, ji, prottikta din bála háraf rakí. Ji. Añí ekkán sai zinis. Ji. Honnán, ere zate bóbiccotot ki no ók, ekkán hoijja no ók, ekkán zate oboido no ók, ekkán zate Islamot agátai e dóronor kissú no ók. Ji. Añí ekettere bái, onor samne no, añí Allar samne geleyo hoi faijjum de, ekettere añárar hás niyot, ji, ekettere zotodin duniyait basi táki ebong Rohingya duniyait, ji, táki otodin hás goijjum. Ji. Cúkuriya, alhamdulillah. Assalamu alaikum. Beca beci cúkuriya onor, macállah, onor loi deha ói beci cúkuriya gorir, beci kúci lager. Añí añárar zin niki baf báiyain, Rohingya family ókkol, ar de asé moloi sáb, mastor sáb ókkol, zedúkku manúic niki Bangladecor mazé aigiyé goi, añí tarár hañsé ekkán onuród goijjum de, tarár hañsé ekkán cúfaric goijjum de, tarare ekkán mocuwara diyum de. E báiye, añár bái, e báiye hoiyé fán, hóraf, gom, beggúnor bútore asé, hár uggúa koumor bútore asé, hár uggúa maincór bútore asé. Tóile duwa, 1 lakor bútore uggúa maincé zodi suri goijjé, uggúa maincé zodi bodmaci goijjé, dahati goijjé, tóile fura decór uggúa manúicore, itarar decór manúic hóraf, eénde, oónde, héen hoiyóre ekkán bodnam diye, honó manúice goré, híinore bilkúl onorá nogoríbolla buli añí de asé, iyanore onorár hañsé onuród gorír. Ar de asé, zeddúr faro, onoráre de bukot bazaiye, bukor mazé sinda no mariba buli, hítarare sinda maille bukot bazai rakíbolla buli mone hoibo né? Zodi honó uggúa maincé zodi tuáñre bukot bazai liye gura fua uggúare, gura fua íbattú zodi nok lamba óiyore zodi fua íbaye zodi bukor mazé zodi zaiyóre tippir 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 zodi giya kuitta mare, sinda mare, manúic íbaye, maiyafua íbaye gota bukot bazai liye de gura fua íbare rakíbo na ar bukor mazé? E fua íba enke cóitan buli hoiyóre dure no goríbo. Héilla bukor mazé, honíkkar bukor mazé sinda no mariyóre, ferecani no di hítarare de asé, incállah, onorá hítarar loi milzul goríyore, onorá de gorba, ze onorá right olla buli onorá aigiyó goi, héilla gorba buniyóre tákiba buli acá gorí. Te añárar ar uggúa huzur, añárattú time short ói giyói, beci lamba nai, huzur battú kessú usal nai. Onor nam ki nam de? Añár nam Nur Muhammad. Moloi Nur Muhammad, ji. One hoddúror? Añí Mondu Doino Sarkumbor. Mondu Doino Sarkumbor. Ji. Toi onorá aigiyó goi de hoddúr dinot? Añára aiccí de kurbanir din agottú. Kurbanir din agottú. Ji. Toi onorá kiyólla aigiyó goi de? Toi añára aiccí de moksod óilde Borma hókumote añáráre zulum sítem gorér. Mane zedin niki Mabor óiye, ói bade 2 din bade Aiyóre iín hí hén nak, aiyóre añára faragan zola diya cúru goijjé. Te tarfore Kunnafara diyé, Kunnafara diyé. Ji. Te Kunnafara diya bade Kunnafara mara aiyóre hédiyo mane guli mara cúru goijjé. Ji. Te añára bar mikká norigilam bode. Bade here tai Muntu zare lafai tare mane guli mari mari félaiye. Ji. Añár cocma diyé, añár sukú dekí. Ji. Tai hína bura buri uggúa mari félaiye. Ji. Tai baf fut dizonore mane lafai tarare holla siri félaiye, theng siri félaiye. Ji. Tai dinizonore iyan háduk mane musola diya banai félaiye de. Ji. Tai hínara ar uggúa hossa maiya mari félaiye ar. Accha, onorar héçe eilla asé, mamela ókkolot de gór fura di féler, manúic mari féler, ar de asé maiyafuain ókkolore rep gorer, híyanolla buli onora sóijjo gorí no farir, aijja buli. Ji, cúkuriya, añárar báiyain bínne ze onora lafai ere beci kúci lager, jazakumullahu khair.